Atoqwan wallpawan, el zorro y la gallina. Huk kutis teqsimuyuntipi yarqaypacha kasqa. Chaysi mana ima mikhunapas kaqtin, lliw uywakuna mikhunata maskaspa purisqaku. Chay purisqankupis huk tutamanta ch'iti wallpacha wayra hinaraq phawashaqtin, huk yarqasqa ch'ullqi atuq rikuriramusqa. Chaysi mankarispa wallpaqa nisqa: Ay, atakaw, maypitaq kunanri pakayurukusaq? Kay atuqqa mikhuruwanqachá kunan. Atuqtaqsi ichaqa Sonqon ukhupi hachalaw, kay wallpachataqa mikhuraqapusaqchá nispa nisqa. Hinapas atuqqa nisqa, Yaw wallpa, imamantan mancharikushanki? Manan imanasaykipaschu. Aswanyá allinta riqsinankusun, aylluchakusun ima. Kuska tiyakunanchispaq, kuska tiyakuqtinchispa manaña khaynatachu purinki nispa. Wallpataqsi mancharisqataq phiñataq kutichispa, Manan, manan noqtaqa yukawankimanchu, manan ni qanwanpas ni pinwanpas aylluchakuymanchu. Upachu kashani pinwanpas tiyanaypaq? Yuya atuq, awqa sonqo, qanqa huk tutachá mikhurukuwankiman. Askha chuchuykunayuqmi noqaqa kakuni. Paykunaraykun chiripipas wayrapipas mikhunata maskaspa kaykunapi purishani nispa. Chaysi atuqqa allinta yuyayrukuspa nispa, Hinapas kachun, ha, ama aswan kay onqoyli wallpata mikhusaqchu, paqtapas chiwchinkuna ñakawaman. Qhepa p'unchaykunaman nispa. Hinallamansi huk hanaq pacha kunka uyarikusqa. Yaw atuq, chay munakuq sonqoyuq kasqaykiraykun kunan panchamanta yarqay pacha tantinqa. Kunan pacha askha mikhuna rikurinchu nispa. Chaysi kaspancha imaymana mikhunakuna rikuriruqtin llapan uywakuna kusisqa añay taytayay, añay taytayay nispa tusuyta, takiyta ima qallarisqaku hanaq pacha. Taytaychata añaychaspanku. Kamaq Benita Paredes Cusi.